West Karbi Anglong keparlo Lakha 2 Amri constituency apharman Rongmanpi akhlam along kedamtang Matijong niphai 8 arni Unity, Victory and Prosperity Rally ajaimek paman pon. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen chetongdun. Rongmanpi akhlam along kepaman pon bangso Unity, Victory and Prosperity aman along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen kachetongdun along MLA Rupsing Teron, MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi, EM Uphing Maslai, EM Amarsing Tisso, EM Lunsing Teron pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Mei along CEM Ronghang kaningje pon ateng ke Ulukunchi lapen Rongjangphong an 5.5 mate krongni atovar sitame nelihin pen klem pon lapen Amri arat atum kejoi ke avarsai kelongji aphan State Bank sitame vanpo pusi mei along ningje pon. La-anchot kalisi pini neliphan nangkepidun apinpur alo along kejong pon kedo-an bangso aningkan angbong kepachun pon-etji aphan sitame lamchak chipi tekang. গতিকে ই দল সংগঠন মোক মেমৰেণ্ডাম দিছে, সেই মেমৰেণ্ডাম গোটেইখিনি মই চালো, মই মাছলাই ডাঙৰীয়াৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি সেই গোটেইখিনি কামত 2টা বছৰৰ ভিতৰত সম্পূৰ্ণ কৰি দিম বুলি মই আপোনালোকক মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো। যিমানখিনি memorandum, la kadokave memorandum tame, la neli ningkan 2 angbong keklemdetji aphan si nangtum aphan lamchak nangpilo don manglet. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut rat atum along kevang ahut rat atum aphan lamchak kachipi tekang ason do-an lapen Amri pen Chinthong arat atum jasemet college kave pen heloving kecharli atum aphan sitame Amri along sorkar college kimrang ponpo pusi CEM Ronghang asangho ahin pen pherangke athengno ningje pon. Chu kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council a-election ahut Doctor Himanta Biswa Sarma pen nelitum dak vang lapen halaso ahut kevang ahut dak neli pen chenglok, Ulukunchi atovar pen chenglok, Rongjangphong lapen ke Amtereng atovar an nangtijar tipo. Dak ke Amri pen Chinthong si dorapet halaso amei. Lasi laso atovar ke nangtum chinilo. Amtereng pen Rongjangphong atovar ke nam kam suli bomlo. Ningkan isi aphi along te nangtum mesen atovar nangpo. Lapen pu neli pen dak Rongjangphong ako nang dak nangchehoi thulokpo. Laso atovar ta tender korelo, lata prapjin kam chengpon. Lapen hu neli pen ke kam nangchengpon. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.